semua manami dohot inanami nang songoni ianakon nami sada sian program ni huriata dinalau penggalangan dana untuk melunasi rumah dinas fungsional di Obasona Manginang sian ianak kota naposo bulung ni HKBP Resort Cimanggis naing pataridahon kreasi sialani ia mang do tamu inang gompos pedo nami marhite-hite kreasi ni anak kota asa Roma hita dina lao pasahato dia kaparabue ni tangata lao manopaki huriata buat anak-anak kami naposo kami persilahkan.
mau lihat gudang ma di pasahat rohanami tu hamu amanami dohot inanami nang dohot pasahat to dia kapar buwe ni tangan dohot nani ula muna atong di pas-pasu dia batama nani ula ni tangan muna manang nadi dia pe hamu mangula kasih ulaut horas madi hita saluhut na. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihamu amanami dohot inanami, suang sonang di anakon nami remaja na poso, adorang sota mulai ibadah, parcolo mahita martangiang nahohom. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede nomor onom sian ayat 2 sahat rodi ayat 4. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Go asini rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marolopolop mahamu ale aka partigor, mangasaho Jehovah talup do marede akan na ujur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata suruh matondi parbadia tu rohanami,
asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda ha porsyaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami na hehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Maredehita. Tatangihon ma pati ne debata di hari Minggu tasadarion imasian pati na parjolo saat pati pa opaton. Songonom ma nidok na disi. Audo Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanomu manang aha di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Rodi nasa di bagasan aek na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik na patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna, ay honahumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak mupe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak, pe na mangebati hutam. Ai dina orom ari do ditopa debata langit dohotano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombart patikmi. Amen. Maredehita. Tatopo ti madosata nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita.
Ale amanami jala debata nami nadi banua ginjang. Pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng ni leleng na doasi ni roham. Saimar pamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa marado poko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami. Di hatam ale Tuhan Jehovah. Sai unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege baga-baga taringot Tuhan sesa ni dosata, songon sitong na mangulu aunin na Tuhan Jehovah, tungna solomo dorohaku midaha matean ni parjahat, nalomodo rohaku midaha mumula ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Epistel di Minggu Tasadarion, imasian sada Johannes bidutolu, mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat pitu, marsika soring mahita majahasa, di ayat pitu anon rap mahita amang inang. Idahamuma godang ni haholongon, na binasabasaon ni amai tuhita, aitar gohar do hita aka anak ni debata, jala aka ido hita tutu, dibaheni dang ditada portibion hita, aidang ditada anggo ibana. Ganup nama kirim songoni di ibana, di parbadiai madirina songon ibana na badiai. Di boto hamudo nama buat aka dosata do ibana ubain naro, dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Rapita, hamu aka anaha unang di pauto halak hamu si ulaon hati gorido natigor songon ibana natigori ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita.
hati dakon maha porsiau tai, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiau di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi parbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanua toru, na mula mangulu di ari patoluhon, na manai tu surgo, lau undul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana tano manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato paniala Kristen aka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mula mangulu dosogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabegema korsian inahanna, ina Debora, diuduti mamuse sian festival paropuan.
tabege mah titing namasa di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluna. Tai paihuti hutma titing nawar ragam di minggu ta 10 April 2024. Na perjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu misericordias domini lapatanna go asini roha ni Jehovah do tanoon. Topik minggu sodang ni bohi ni Jehovah manodangi hita. Na paduahon kelompok kor tu parmingguon 21 April 2024 di pukul 7.30 ina Hanna, ina Deborah, ama Salom, ama Jericho. Di pukul 10 ina Kamis, ina Esther, Festival Kor Paropuan, Remaja, ama Huria. Pukul 10 pitu NHKBP. Na paduluhon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 21 April 2024 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Na paupaton pertanyaan sektor. Di hari Selasa 16 April 2024 di sektor Korintus sektor Judea di keluarga TS Sinaga Borussia Turi. Di sektor Kanaan di keluarga Nyonya Situa Aberi Tonga Boru Papahan Maringanan di Aula Gareja. Sektor Efesus di keluarga R Hutapea Boru Manulang. Di sektor Galatia di keluarga B Lumban Gaul Boru Siregar. Sektor Filipi di keluarga R Sialoho Boru Manurung. Di hari Rabu 17 April di sektor Sion di keluarga J Gultom Boru Butar-Butar. Di sektor Betania di keluarga B Simajutak Boru Simamora. Sektor Roma keluarga J Situmorang Boru Simamora. Sektor Nasaret keluarga L Sibagariang Boru Pangaribuan Maringanan di Aula Gereja. Sektor Kolose di keluarga D Sitopul Boru Simajutak. Di sektor Bethlehem di keluarga L Tumanggor Boru Pasaribu. Napalimahon jadwal kreativitas pesta pembangunan di minggu ta sadarion di kebaktian 7.30 WIB kreativitas sian NHKBP dohot 10 WIB ima kreativitas sian ina Kamis. Di hari Minggu 21 April 2024 nanaingro di permingguan pukul 7.30 ima sian ama Salom dohot pukul 10 WIB ima sian Remaja. Napaonopon amplop tudana Festival Kor Paropuan. Di hari Minggu ta sadarion patu paut tado papungu amplop laho manggonopi dana sipakyon ni Paropuan ni Huriata nadoho tu Festival Kor Paropuan CHKBP Distrik 20 de Boskap tapasahat may ditiki papungu pilihan paduahon. Papituan dadanak nasorang. Di hari Senin 8 April 2024 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa dana boru di keluarga Joshua Pardede inatai boru tobing hipas doda danaki suang songoni nang natorasna. Pawaluhon ibadah sektor gabungan sekolah minggu di hari Sabtu 20 April 2024 nanaingro patu paudo ibadah sektor gabungan sekolah minggu ima sektor Kanaan dohot Galatia Maringanan di bagas ni keluarga P Sinaga Boru Tumanggor alamat Sindang Karsa RT 2 RW nomor 20
masuk pukul 10.05 WIB. Napasiahon Padidion Nabadia di hari Minggu 21 April 2024 naneng roon patu paun ni huriatta do Padidion Nabadia tuakan naneng maddohotisa boy mamad daftar tu huria melalui situa sektor tabe jalan pinangido ma tunatoras nang mendaftarhon yanakonna asaroma maddohoti parguruon ima di hari Jumat 10 April 2024 mulai pukul 10.05 WIB. Pasapuluhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 21 nanaing roh patu paut tado papungu amplop diakoni sosial. Tapasahat may ditiki papungu pelian paduahon. 10 sada sosialisasi panitia pesta pembangunan. Di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10 sadarion begio tama sosialisasi sian panitia pesta pembangunan ni huriata tabege mayan non duksipul majahatiting 10.2 pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial mau liatama di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan April 2024 tuakan aso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasatosa ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe 10 tolu torop ni ruas nama dohoti par minggu tanggal 7 April 2024 siaratus 2 halak 14 ruas nama ulang tahun kelahiran 55 halak, ulang tahun pernikahan tolu keluarga, Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, periode walu 14 April 2024, hatani debata napasikopon lasni rohamuna, tersurat di pasal 20 ayat 5, saya dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakami 15 pilihan iuran diakoni sosial huria torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 20 sadakaka godangna 4.750.000 rupiah pilihan bulanan do tahunan torok napasahaton pilihan bulanan tahunan di minggu sadarion 25 kakak gorangna 6.475.000 rupiah. 10 pitu keuangan huria. Huria 10 juta 157.425 rupiah. Pembangunan 6.091.350 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.141.725 rupiah. Jumlah 20.160.500 rupiah. Molotungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu perhalado radedo hami paringgaton songonima titing namasa dohot sipamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu hat nama pilihan bain sangap di guarna amen nilai matiki itu panitia pembangunan sosialisasi. Salam, horas marihita saluhuna, nahu parsangapi kami uluan ni huria, amang i padita, i pajaitan, nahu parsangapi kami, amang do inang perhalado, suang songonima,
di hita saluhutna damang dainang ruas ni HKBP Resort Cimanggis dohot na posobulung na huhaolong hami. Perjolo sahali mandok moliate do hita tutuhata Yesus Kristus di sude basana diliadope di hita hai pason di saluhut paranguluotta tarlumobi ma di parminggota sadarion boido pe hita di bagasan Lasni Roha. Di sok kami panitia songon na pasaton sosialisasi ra kemungkinan molo di ganup sektor tabe nunga di pasahat be tu di pasahat akka panitia alaira kemungkinan dang boira sudah hita na gabi madohoti pertanyata. Jadi di sommahu pasahat kami terkait kegiatan nanaing sifat pauta sebelum pesta dohot di pesta puncak pembangunan pelunasan rumah dinas Padita HKBP Resort Cimanggis ima nanaing sifat pauta di minggu tanggal 5 bulan 5 2024. Mursada panitia nunga patupahon pencarian dana lewat musik live streaming Sabtu tanggal 10 bulan 3 2024 merdala do denggan di patupa do kreasi na binuan ni kategorial huria jalanunga merdalan di setiap minggu per minggota di pukul 7.30 pukul 10. Di patupa do pencarian dana lewat proposal sifatnya eksternal gudangna 340 eksemplar nunga terdistribusikan ke panitia per kategorial dohot tu sektor-sektor sampai di Tikion baru dope amang inang na terrealisasi sekitar 50%. Marpangidua kami tu damang dohot dainang na pada leton proposali asa diusaha ma sude boinian laku. Nomor 4 di patupa do lelang makanan minimal 2 piece per sektor. Dohot lelang buah minimal 2 piece per sektor. Boi mania namang dohot dainang terrealisasi di ganup sektor. Nomor 5 di patupa do lelang ulos minimal 2 bulung per sektor. Harga ulos molo na polos hargana 100.000 per bulung. Molo sementara harga ulos bordir sejuta. Sementara molo di bordir 1.250.000 per bulung. Termasuk ma jasket minimal ma 2 piece per sektor dengan harga 1 juta per piece. Marpangidua kami amanginang boi manian terrealisasi di ganup sektor jala di puncak pesta ma di ulosson tu amang tu ganup sektor jala di puncak pesta ma di ulosson amang Padita tu ruas nama mesan termasuk ma jasket. Di patupa do janji iman perkeluarga panitia nunga mempersiapkan amplop khusus jala nunga didistribusihon panitia tu ganup sektor. Marpangidua kami panitia amanginang asa di papungu ma melalui koordinator sektor masing-masing moloboi paling labat manian di sektor tu panitia tanggal 24 bulan 4 2024. Nomor 7 papungu saksakti do hita baik di sektor kategorial laos ima silua ni sektor dohot kategorial di pasahat tu panitia melalui tortor tu jolo di hari puncak pesta pembangunan. Nomor 8 di pesta puncak patupauta lelang barang gudangna 10 piece dohot lelang makanan jenisna panggang, ayam padar, sasang termasuk ma lelang buah. Di pesta puncak patupauta do lelang lagu imana ni buan ni artis HKBP Resort Cimanggis jala dilihat do kesempatan turuas nanaing lelang panggung. Jadi setiap na menyumbang lagu ikon adong ma nya siluana manang partisipasina akaruas na menyumbang lagu boy ma didaftar tu panitia sebelum hari H. Nomor 10 di pesta puncak tapatu pada tortor panitia do tortor palharado
termasuk ma kreasi na binuaton ni amang pedita dot inang pedita. Songonima sosialisasi na bui di padarhami di pesta pembangunan pelunasan rumah dinas pedita KBP Resort Cimanggis tuat tama nama masu-masu hita saluhutna. Amin. Tabegema kor NHKBP diuduti mamuse kor amahuria.
Maredehita huhutma tapapungu peleata. Tuhan ku
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus do hattai. Amin. Horas madita salutna amanami do inanami na hinaholongan nang akan naposobulung hita napungu di bagasan di parsauran di parmingguata di Manuguton. Hatan itu hata nagabi ujahan si pausorot-sorota di bagasan jamita di minggu sadarion di minggu Misericordias Domini imasian pesalmen bidu opat hujahamacian ayat sadaro di ayat sia songonom madu disi ede sian si David say alusi ma'ahu wali debata ni hati gorakum ia hujauho jala palubang ahu jupang hagugutan asima roham diahu jala tangihom ma tangyaki ya hamu pinoparni jolma sadia lelengodo lea rohamuna dihasalah hoki sadia lelengondo haholongani rohamuna naso hasea jala diorop muna gabus unang soboto hamu marhasurunga do di bain Jahuba aka hasianna matua ditangihon Jahuba do molo hujau ibana hosol kamu manhian maasa unang dapotan dosa marhusari marohamuna dung ro di podoman hamu asa sonak kamu piliok kamu ma pilihan hati goran jala marhaposan tu Jahuba mahamu lado akan namadok tung isema manupakon na dinggan tuhita alay Jahuba say pasodak kon matuhami sodang ni bohim gumodang do las ni rohaku dilion hosian di nasida di hamamasa ni gutilon emedo anggur nagabe situtu sonang doahum hupapeak huhup mamit tornok ay seseda hodo ali Jahuba pasonang ahu maringanan imasahatna dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus so nagajang doate di acara tah parimgata tikion radi rohata madong pajepek mamang paditah jamitai nak paliliku au bui do di rohamu nabi ate alana ngasngonya jampi ka alay di hamu amanami do inanami na hinaholongan memang molo tapay tihut di bagasan ngulut taon songon na dihidna tidakon ni di tangiang ni Raja Daud dong molo nunga masa HP na targugut na marukil ngul ni jolma ay bui do dihilala pola sahat na subui nok mudum jolma iya te kira dua halima hubereng sian aka ayati te di bagasan ayati nakiningan hol sohok kamu hian maasa unang dapotan dosa marhusari marohamuna dungro di podoman hamu asa sonak kamu jala dia sia didok sonang doahu papeak huhup mami tornok ay seseda hodo ali Jahuba pasonang ahu maringanan. Nah di sialanido nang ditangyang ni Raja Daud do adong do sada na halubian na takas di hanguluan ibana bahwa boy do dikuasai di bagasan hadirion na do apa na masa di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulunate ay taboto do Raja Daud sada raja dakkolan na tardok sada raja na tarpasu-pasu alay gok do nang parukilon dia dupi ibana te doso-doso ngekitaw nate say gudang do tadupi akan namasa di ngulut taw nate baik di parkari juata baik di tonga-tonga ni keluarga baik di tonga-tonga ni parsaurat tadok-dongan apalagi kita dina mangadupin aka tanggung jawab maradupun aka yanakom pasti gudang do kita mangadupi aka nah didok parukilon manang na boy parsorion di bagasan ngulu jala boy doi molodang boy dikuasai hadirotai
apalagi dak tabuan tu bagasan sadahaguguon di bagasan ngoluta ima tu bagasan tu hatta boy do ni ma di zaman waengo di dok gabi stres jala boy maban gabi persahito nate di nguluon dak boto dihita sonari ngasong narada-rada neng marsai ti tau lama mikir ya kana masa dihita teh budi boy do dak sonang ngolut tau nate ali sada nanang ikon idauta songon tak persiajari sian panggulumito ni Raja Dauton pabua molo jahuba do HP nata haposi di tonga-tonga ni ngoluta na bui mangalehon jalan keluar dohot na mangurupi hita di saluhut aka disitaon non di ngolut taon di sido boy sonang ngolut taon nate manang BHP di ngolut taon ganup tiki ganup ari ganup minggu ganup taon iko pajupang lo aka hamaulo niya de so tu ngadong marnipi hita mago aka parsoryo ni ngoluon nate jadi ada jod do di ngolut taon lambar teba-teba dia te godak si pikiran ganup partikian alai sada pakiri motta di tonga-tonga ni ngolut taon di bagasan aka AHP nata dupi di ngolut taon songon di hati dakon di hatani si daun unang soboto hamu marhasurungan do di bain jahoba aka hasianna matua di tangihon jahoba do molo hujau ibana odo sada nama ben kekuatan di ngolutta di dong marhasurungan do di bain jahoba aka hasianna matua di tangihon jahoba do molo hujau ibana alani unang tak asakon gugut tadi nama nguluon sekalipun di bagasan ngoluta mengatakan bahwasan kita kuat jodoh kita merasakan boy dope wadu pion paru kilonon boy dope marhite adong nahu karijono boyo lauda mengadupi sude akasi taunon ala ingot di sido ditiki taduk do hita margogo taduk do dirita hebat taduk do hita boy sikop di nalo mengadupi manang AHP ale di sido do jod di padabu do marhite gogo ni portibion gogo ni sibolis gabedang margogo manang aha alani sada rumusan di bagasan diturpuk di son iman di dok toktong mahita mamereng tu dopak sinodang ni debata teh mangasaong debata AHP halu biota AHP hasurungan di tonga-tonga ni ngolutta ingop ma oleh sedo do nanang sitio pota di ngolutta jahuba do na toktong dagabe si pangason ngolutta asa AHP na tadupi manang persahito pe akan ngulu-ngulu si ganu pari pe molo jahuba songon na dirong di hati dakon di tangiang ni Raja Daud gabe sonang do ibana sahat di do ibana hupapeak huhut mamitornok ay sesada hodo ale jahuba pasonang ahu maringanan pasonangon itu hatta do hitate molo toktong tak asakon ibana unang marhaposak kita digugutta unang marhaposak kita disaluhun akan adung di hita ale molo nunga marhaposak kita tu jahuba di dok sonang do hita baenoni debata jalanok mamatatta jalalapatanna gabi tiur rohadok pikirata lau mandalani akan ngulta amin martang yang laita ali Tuhan debata mau lihat gudang di somban rohanami di hatam nama nodangi ngolunami asa sonak kami ali Tuhan di ngolunami mengadupi manang AHP parsorion parukilon dohon akaragam hamaolon di ngolunami dak tapar jujur hami ali Tuhan masai gudang jujut na wadupi hami ale sada pakirimon nami marhite hatam ali Tuhan molo tok-tok kami mangasahoko ali Tuhan dada mangasahon gogo nami pikiran nami digalup akan ulu nami boy ali Tuhan sonak kami pola gabe sonak kami ali Tuhan nok mata nami di puduman nami ala takas hupawo huhaposi hami hodo di bata nami nasai toktong mandongani hami
Tuhan disude aka karena naing hulaun nami nang di tonga-tonga ni huriam Tuhan. Tuhodo pasaton nami. Asa hodo patuluson. Dada mangason gugu nami. Hatuaun nami. Ale hatuau mido ale Tuhan. Si pangason nami. Alani ale Tuhan. Di bagasan tikyon. Pasatami sude aka pakubasion ni hurian nang hami saluhutna. Nang akalas ni roha na jupang di hami. Dasido ale Tuhan. Di bagasan aka program-program ni huriam ale Tuhan. Baik na naing adupan ni ruas ni huriam ima aka festival na naing patupau ni distrik. Suak songoni ale Tuhan ka pesta panitia pembangunan tu bagasan partikian naroon do lana asing ale Tuhan say homatoktong dinalaho na mangurupi do dinapatauhon mangulon na dinggan di salutna. Dia karwas ni huriam na manulang tahun baik kelahiran baik nang dia ka parsaripian say homatoktong nama masu-masu di ungulu nasida. Dia ka sudi pilihan na upasatami Tuhan say homa na mangukap aka pasum-pasumi na gudang tuhami di nasa aka panguluan nami. Nang dia kalas ni roha di ruas ni huriam ale Tuhan. Nang dibasa-basahon ho ale Tuhan. Aka ianakon ale Tuhan. Ima di keluarga Yosua pardede boru tobing saya lama masuk ma di keluarga lumubi di dadanaki asa ibu-ibu rumah godang jala di pasu-pasu ho Tuhan di bata asimaroham paborhak maganuk hamilo mengululon nami ali Tuhan asa tok-tok kami marlas nirah sonak kami ali Tuhan di nalahu mangula dia kaulon nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Tay buji matuhata los tapasan ma piliata napaduaon dohot sada amplop di nalo mangurupi di kontingen ata pak takas taida nakiningan laho manungurupi nasida di akomodasi si patupaon di festival di tanggal sada Mei na roon tapasah ma dok lasni roha. Sinodong di Yesus,
Ai torok do penalelu saya to mamulai. Tumasod tumitap lapu nariko tudongani sotuk mago kajolma di banalebani tapagalak paritota tapatiudani ay torok do penalilu saya tak mampu lagi. Marsinodong di ban Jesus masih dirohanai jalani tado disuruh asa tanpa buai Apagala paritota tapatiudani. ay torok do penalilu saya tak mampu lagi. Nangawon na daw na jolo di naholom liluang alay sodang dito aku domang buwan ulahang Apagala paritota tapatiudani ay torok do penalilu saya tak mampu lagi. Jongjong mahita los tedehon ayat tulu. Aholo monang kagawi Torok panitanohi tutorok mangaluguton sodang tudalanai apagala paritota tapatiudani. ay torok do penalilu saya tak mampu lagi. Tatangnya kumapiliata martang yang mahita ali di bata manamina di benua gijang hodo haroron ni saluhut silon luhun na dinggan dot nasa ulibasa na melihutus pasatami masih na luhun mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw perhasia kami pilihan non pati bulhon harajaun mo di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhay marohan nami marhiti-hiti tordim asal mutada hami godang sin luhun mito hami asal megiri-giri kami mendok melihat itu ho mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rodi pamataku
Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaunmu sai saut malo meneroham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehu matu hami sadari on hangolua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami Tuhan tu pangujunan palua ma hamu hami sian pangagong. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tuturdim. Amen.